Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita. Ngena cherita ke endang udah sigi disediaka aku. Tang ke sekali tu penatai aku peninga ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 35. Nyadi tusun ke 34 cherita tu leka ke aku naka ngelambai apai Jubang. Mujur enda ngesah bala anak iya ke digagai munsuh. Nasib, orang ke nulung bisi madah. Enti nya nadai madah, dipelabaka angka tak enda entu nyamai. Bala sida Jubang nya lebih agi Jubang empu laban ke nyudah teterap bai ngerarika diri. Nadai endal ga sida tu kenu ko meda munsuh tak mayuh nyau ngerarika diri nya. Tang laban nya meh. Tuah sida tu angka tinggi agi betuah ke apai ngelambai nya. Nyadi jenak dia utai ka nuntung ulih diseliah laban bisi orang ke nulung. Ari nya mujur amat sida iya. Pulai sida iya kenu ko cherita kaki Jubang pan nadai pedih agi. Tang Jubang enggau aya iya kira aya iya meh. Iya ke maya nya tadi nya ga betunggal ngelambai deh. Nadai mai pala ngelambai pan nadai mai pala. Nyadi bala ke bukai bai ke pala nya datai da rumah kenu ko cherita nya meh sida becherita kediri ke digagai munsuh. Nya nyu madah meh sida iya bekeni ku gaya sida ke ngalah ke munsuh. Apu. Pia deh ko orang ke tuai agi lebih agi ngelamai empu ninga utai ke ditusi Jubang. Amat pama ga deh anak. Kitai ka ngulu ke orang nadai peneleba te sengapa rejang sengapa chuk peda kita. Te sengapa tujah baka nya. Nasib kita tu enda ulih gagai orang. Enti kita tulih gagai orang nadai penyadi, peda kita munsuh. Nemu lejuk, nemu badu ngagai. Sampai kita ulih meh. Tang nya meh laban benasib ke aku bisi ga nemu sida ke datai nyung ngeruman. Tang naka iya pengeruman aku bejalai ari rumah tu. Nitih ke kita. Enggai ke kita bulih penusah. Pia deh ko ngelambai. Nyadi iya ke agi angat. Anang meh kenya. Anang tak ngerumpah kediri. Baik meh orang ke bukai ke nemu enti sema aku enda enggau kita. Angka kita malu ngemai aku ke nyau tuai tu. Giga ga orang ke nemu agi. Pia deh ko. Ngelambai. Nyadi meda baka nya anak iya nya tadi Jubang enda entu munyi ukai Jubang aja ke enda munyi. Bala sida ke dia. Nyadi nama deh. Kira empai entu lama udah nya. Bisi meh nyu ka setengah taun baka nya meh enam tarang baka nya kenu ko dia mengelambai lalu nugong ke bala sida iya serumah. Tak ngenyit tu nadai aum nadai angin nadai ujan ngelambai tumbuh tak ngemai sida serumah betugung da begelumu. Nyadi enda nemu sida nama utai ke ka dikaum ke ngelambai kenu ko. Nyadi maya nya udah sida serumah dia magang nya baru ngelambai bejako. Nyadi meri tabi ngagai bala kitai ke bisi duduk ba ruai tuai rumah ke sekali tu. Nyadi nyau baka ke ngerumban aku tu bejako ka penda nyau sinu meda bala anak. Nyau beteriah ka nguji kediri ka nganyung penega pengering sida iya. Tang sida bangat tak enda nemu utai. Ari nya aku tu ke nugong kitai ke ngenyit begitu sigi enda padah aku meda baka sapa kitai ke ka. Aku tu ka ngemai kitai ngajar bala anak kitai nya ngambika sida iya dudi hari pegila lusa ulih ngepun kediri ngichaka menua kitai tu enda dikachau orang. Pia deka ngelambai nyadi bala kitai ke tuai-tuai agi tu. Kira nganjung sida iya meda baka empa sida iya. Tang enti utai enda alai anang ngeleka sida iya tang kitai enggai enda nganjung. Pia deka ngelambai. Tang taja baka nya, aku nugong kitai tu enti kitai tu setuju magang nya utai tu dipenyadi kitai. Tang enti enda besetuju madah ga ngambika aku nemu. Pia deka ngelambai. Nyadi kebuah aku ke nyebut utai baka tu, aku tu ukai ngemai kitai serumah tu aja. Nya bala menyadi aku ke ba rumah Rugin dia. Nya nama agi rumah Rugin tang nya ukai ukai Rugin agi udah nadai agi tu. Orang ke baru magang. Tu semua tu ngelamai tu kira orang ke rebak baru meh nya. Kira nya udah tuai ngelamai. Nyadi menyadi ngelamai ke nama ngelambung ba rumah Rugin suba subuh mancha nya tuai ga ari ngelamai nya ka debai iya. Ngemai bala nembiak ke ba rumah nya agi ngambi ke sida nya teleba pia deh ko. Nyadi nama deh orang nya setuju magang lebih agi ninga ngelambai tak nyu ambih sida semenua debai magang. Orang ke rumah Jalin suba nembiak ke rebak baru debai orang rumah Ubong ke enda ketinggal meh nya ukai nya bisi mayuh bai nembiak rebak baru aja. Nya nyadi sida tu kenu ko udah setuju magang aum udah gaga dia meh sida iya lalu. Kira beranti ba rumah sida ngelambai dia. Nyadi ke engka utai ke bisi nama deh bela deh basu ke sida dia magang. Baka orang ke nurun ngayau ngelama tu. Bela berunsut ngena nya. Nyu udah chukup jaku nya ngelambai ngatur sida. Diatu ngelambai ngatur. Tinduk anang bangat laun. Malam tu kitai ngedang mimpi. Enti mimpi kitai enda manah tau ninggal kediri. Abih utai nya sebut ngelambai. Nyadi. Iya mudah tinduk malam nya kenu ko cherita tanya siku madah ke mimpi manah tanya siku madah mimpi manah nyadi aum sida nyadi. Nyadi enti baka nya nurun kitai. Pia deka ngelambai. Nyadi sebedau ngelambai nurun kenu ko sebedau iya nurun ari tangga sida iya ngelambai lalu bisi jaku. Nya. Beketu angat. Enti kita dudi hari bebai-bai begiga ke utai tauka ngiga. Ngangkat ke nama diri. Kingat ke tu ajar aku. Angka tu ajar aku ke penudi ngagai kita. Sema ke agi ila enda meh aku enggau kita nurun, udah aku ngajar tu. Tang tu mesti ka dikingat kita magang. Pia. Ukai Jubang aja ke padah ke aku tu. Pia ku ngelambai semua bala kita. Enggai ke kita enda nemu. Bekeni gaya kitai sebedau nurun kediri ari rumah. Pia deh ko. Nyadi orang ke derumah pesan magang api ba pedilang enda asuh padam. Lebih agi enti hari kudi tauka ujan idup ka api ba pedilang. Pia deh. Macam utai pesan sida. Nyadi nama deh tawas hari sida lalu nurun. Penurun sida iya kenu cherita laban ke tubuh mayuh amat rindu meda iya ke betangkan dia nya. Nyadi nama deh bejalai enda baka selama meh sida tu. Iya ke dajar ngelambai ngagai sida iya. Maya kitai ke ari rumah tu enti bejalai tau bejalai beketu. Tang enti kitai nya udah ngalih ngagai menua orang tauka kitai bisi meda bekau baru mansa tu kitai enda tau bejalai beketu. Kitai mesti ka nyubuk mesti ka berubah. Lebih agi enti kita bisi meda pantap orang tak baru angka orang nya agi bisi sebelah bemain sebelah tu nikal sebelah tu. Pia deka ngelambai. Taja pia ba menua agi ba menua kitai enti bekau orang baru kitai tau nyubok pejalai. Tang enti kitai nadai meda bekau orang tau pajak ke aja baka pejalai kitai tu. Nyadi maya kita ke ngetu beketo anang bangat laun laban enggai kita enda sempat bintu ke utai endur kita besumpit ke jelu begaga ke endur kita diau kediri. Anang kalu balat nempaya kediri kita diau sebelah kampung. Enti kita nyau ngaring sembu sebelah tanah tu semeda ke tu nyelipan semua enggai kitai nya bulih penusah ku jaku ka ngayau kitai nya bulih penusah nyu enggai nyadi ga baka nya peda manah utai ke endur kitai memalam endur kitai tinduk pia deh ko ngelambai. Nyadi pia mega enti kitai nya ukai rari ke munsuh api ne tau enda didup ke ba kampung. Ambih utai nya daja ngelambai laban kebuah api tu enda tau enda didup. Enti kitai bisi api ba kampung. Sema bisi antu jelu ka ngachau kitai dudi iya ke bukai. Lebih agi antu indu. Iya endang sigi nuju api. Pia ko Ngelambai. Sebedau iya ngachau kitai. Pama iya meda api, iya sigi ngetu ba api. Enti deh bisi peluang nyumpit iya enti iya antu jelu sumpit deh. Tang enti iya munsuh deh enggai nyumpit tau laban deh. Munsuh iya enda nuju api sigi nuju kitai. Tang utai ke dikenangi ke antu jelu laban munsuh baka kitai tu iya enda bejalai malam nadai meh ulih meda. Pia deh ko ngelamai. Ambih utai padah ngelamai magang ngagai sida. Nyadi nama deh bemalam sida dia nitih utai ke padah ngelamai tawas hari siti sida iya angkat baru. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi debai ngelamai nitih ke dini tunga menua iya ke dikayau bala anak iya nya dikerari ke sida iya. Laban ngelamai nemu bisi agi bala orang nya rari. Ari nya ngelamai tadi ka ngemai sida nikal kin baru kini menua ke dikayau bala anak iya ke enda alah nya. Nya ka tempat ngelamai tu. Peda kita. Nyo nama deh bejalai meh sida iya endang baka ke ngelama tu. Macham utai ke enggau betemu ba tanah kenu ke tu dipansik kitai magang laban ngelamai tu ka ngajar sida iya. Nyadi maya ke bejalai sebelah tanah bisi medidup ke api semua sida iya kadang bisi ninga munyi utai ke enda manah munyi antu munyi munyi jelu ke didinga sida iya. Nyadi ngelamai tu enda sik ngajar amat amat. Maya sida ke ninga antu tunu ke sida iya kita ga nemu kelia tu orang duku pengayau kelia bisi anak siti uhh nya lunga nya kena orang ngeraut wi semua deh selit ke dia ba ilang orang bisi nya dikebat ke dia. Nyadi enti bisi ninga utai kena manah jelu deh antu tunu lunga enti ujak ke tanah ngambi ke antu enda ulih. Ngindik tanah berapa depa berapa depa ari endur nya antu enda ulih kia. Pia ambih utai nya dajai ngelamai. Kenu ko. Nyadi macham ukai semina nya aja utai ke dipadah ngelamai. Nyadi pia mega sebelah tanah enti kita meda utai bisi bau tu bau tu enda tau dipadah ke bau rengut pia deh ko ngelamai. Enti kitai bejalai enda ibuh kitai ke nurun ngayau ngasu beburu begiga di sebelah tanah dik bisi nyium utai ke macham meh bau tak manah bau di sium dik dik enda tau nyebut bau nya manah padah ke bau but bau kentut bau tai bau kemi padah ke pia aja. Tang enti deka ngasuh rari ambi dek ragai patah ke dek ragai kayu nya anang seput nyadi enti. Enti jelu nya antu nya tadi ari kijang iya ka malik nyadi kijang rari kediri. Enti ari tupai iya nyadi tupai enti ari landak iya nyadi landak. Laban utai ke bau rengut baka nya nya meh telanjing iya ke selalu nunang orang. Pia deh ko ngelambai dajal magang maya sida ke nurun nya. Nyadi pia mega siti bau utai ke enda tau enda dijaga kita. Pia deh ko ngelambai. Nyadi ba kampung kitai enda kala nyium bau utai ke baka tu. Enti kita bisi nyium bau utai beramal nemu kita kain ke baru dibuka. Nemu kita enti kain uji kita ba kedai deh enti kain udah betapis enda ibuh ba kedai ba rumah kita baru dibuka kita bau nya. Enti kita bisi nyium bau nya nya bau antu gerasi. Pia deh ko ngelambai. Nyadi kena kita ngerari kediri ari bau nya, kita tau murus bulu jari kita, pending kita jelentik, kukut kita jelentik. Nyadi nya siti chara kena deh muru antu gerasi. Pia deh ko ngelambai. Depadah ngelambai magang utai nya. Nyadi amat enti kita bisi nyium bau antu gerasi ba kampung, bau antu gerasi tu Bau utai beramal iya ke baru. Diatu kita enti da kampung bisi nyium nya, nya nang sigi bau antu gerasi. Nyadi kukut kita tu jelentik, jelentik. Jelentik kita kukut nyadi iya ngumbai nya bisi baka bisi kudik, bisi nitam dia pending kita jelentik tu. Nya ke munyi guntur dinga iya jelentik kita pending. Nyadi bulu jari kitai tu bulu lengan deh. Bulu lengan tu purus deh. Anang anang murah nya bulu iya aja purus pia. Nya ke dikumbai antu bisi ribut biau balai menua nya antu enggai ke iya. Nya kena kitai muru ngerari ke ngasuh antu ngerari ari kitai. Nya. Nyadi nya meh chara daja ngelambai ngagai sida iya. Tu orang ke agi nguna utai tu agi bisi agi agi dikena orang tu endang sigi utai ke amat disebut ku ditu. Nyadi ukai nya aja enti sema iya enda ulih. Sema iya enda ulih iya enggai rari diburu kita ngena utai nya nya baru kitai ngetan peti. Nya nya raja peti nya ukai ngena utai bukai ngena bulu kang kitai. Nyadi enti ne nya dempang kedi ba jalai dia enti antu kena nya baka kitai ke pasu utai sakit ka. Ha baka nya ko nya peti kena kitai ngetan ngagai antu. Nyadi ukai nya aja mayuh utai ke dajar ngelambai ngagai sida sebelah kampung laban utai tu pansik mega magang enggai ke sida enda nemu laban ngelambai madah angka tu penudi aku enggau kita. Nyadi udah tu ila kita ngati kediri. Ha nya kebuah ngelambai nyu majak ngajar semua utai enggai kena temu sida. Nyadi datai ba hari siti udah tembu utai nya dajar hari siti ngelambai tu tadi enda ngetu ngajar sida iya laban agi jauh menua munsuh tu. Nyadi dipadah ke ngelambai tu siti utai enda tau enda diperati kita. Peda kita ba jalai. Enti nya jalai ke patut tengah tau ke nasan jani nasan babi tengah kita bekeni ku jalai ke tengah tinting kini. Enti kita meda urat kayu tak putus-putus babas tak lendat-lendat. Lebih agi enti kita tak meda lunyung sebelah tisi babas ke udah endur utai nya ke lendat-lendat. Kita tau ngelimpang kediri anang nengah jalai nya. Pia deka ngelambai. Nya antu telansat. Laban antu telansat tu bau but. Ari nya lunyung ka nutu iya. Nyadi enti lunyung nya bisi niti sebelah jalai nya, anang nengah jalai nya tau ngelimpang kediri. Iya anang sigi bisi enda jauh ari nya. Tang enti udah jauh semina kita meda bekau aja. Anang menitih ke iya. Pia deka ngelambai tau limpang ke bukai. Laban antu nya enda tau meda kitai mensia. Iya anang sigi ka ngelaban. Pia deka ngelambai. Nyadi hari siti lain gi utai dajal hari siti lain gi. Nyadi ambih burung pen dajal ngelambai enti bisi maya kitai ka angkat ninga telabuh pungu tau anang macham meh utai ke dipadah ke ngelambai. Burung enti tau mimpin kitai tau terebai kiba kanan nengah mua kitai nya burung bejampung madah ke enda tau enda tau jalai ke mua agi tau ngetu sehari nya angka bisi utai enda manah da mua. Ambih nya da padah ke ngelambai. Nyadi ni nuak bala anak iya pia bejalai pia da padah ke ngelambai utai ke baka nya. Nyadi ukai nya aja majak sida bejalai kenu ko hari siti udah bemalam maya sida ke bemalam ba kampung meh nya sebedau natai kediri ba menua munsuh. Ngelambai enda madah sida iya enti bisi meda daun paku keru ke daun nama lah daun ke utai ke mayuh lebih agi kita meda idang manyi aaa nya tau dibai engkah ke enda jauh ari jalai kita. Nyadi daun enti bisi mansa daun paku keru rurut leka ke aja ni pemayuh ulih rurut kita. Nyadi enti antu bisi ka nitih kita ari belakang antu enda datai ba kita laban iya temu ngira nya. Antu enda nemu ngira lebih ari tujuh. Pia deka ngelambai ngajar sida iya. Laban kira iya lebih ari nya iya salah baru. Kira lebih ari nya salah baru. Nyadi iya belu ulang ngira te laban enda nemu ngai nyadi. Aaa nyadi iya nyu tinggal dia tawas hari iya badu ngagai laban antu nya ka ngagai engka malam aja sebut ngelambai magang-magang. Nya. Nyadi siti mega utai ke ba kampung kelai kitai pia deka ngelambai. Enti nya sigi jalai selalu tengah. Nyadi kelai dek mesti ka beri tunsang. Enti dek bejalai ke mua kin pantap dek kayu patah ke belakang. Enti antu ka nitih ke dek iya nitih ke kelai nya ke belakang kin enda nitih ke dek. Macam ambih utai nya. Enti kelai patah dek ke mua kin antu sigi nitih nya iya sigi nemu pejalai dek. Padah magang nya. Nyadi pia mega enti dimansa lengki mansa macam utai ba kampung utai ke jampat nyumbuk enti rari ke antu tau simpung nyadi antu meda utai nya nyu udah nyumbuk iya madah ke dek udah lama pia deka ngelambai ngajar sida orang ke tuai ke enggau dia pan mayuh menda nemu teka baka nya nyadi sida iya kenu ko cherita bela mending ke jaku ngelambai nya orang ke tuai nya orang ke rebak Nya sida ngelambung nya menyadi iya tuai ria nya sida subuh mancha nya. Tak orang nya enda nemu utai baka nya. Nyadi ngelambai tu angka bisi orang ke. Antu ke enda nemu sapa madah ke iya penemu nya. Tang utai ke nya endang amat guna. Nya. Nyadi pesan ngelambai pia mega enti kitai bejalai ba kampung meda kayu selukai tau dibai tau dichabut bai kitai dipantap bai engkah ba ma kitai. Nyadi nya ulih guna maya dek ngidup api lemai tau tunu ke dia. Antu enti bisi dia iya lemi tulang enda nemu iya antu ari kera ke ari jelu malik nyadi antu semua antu enti nyium nya lemi tulang. Pia ko ngelambai. Nyadi nama deh nyu ambih utai daja ngelambai ngagai sida iya kenu ko cherita bisi meh nya temu kedua iya bisi meh nya enda. Nadai ulih tanggap sida magang mayuh utai nya. Ari nya kenu ko nyu bisi bulih penemu baru meh bala nembiak enta deh. Ukai nembiak aja orang ke tuai ke dia enda kala ninga nya bekenya meh kenu ko. Nyadi ngelambai nyu majak ke pejalai. Nyadi kira udah mayuh meh utai nya temu sida. Dia meh ngelambai tadi kenu ko lalu ngemai sida majak ke pejalai. Nyadi pejalai sida tu kenu ko nyau udah ngelebus ari menua entara menua. Sida ba entara menua tadi malam te enda ingat sebut kitai. Nyadi sida ngelebus ba entara menua tak enda mukai-mukai kenu ko dia meh sida bisi meda buah buah sibau tak tiga igi aja. Tiga tangkai ukai tiga igi tiga tangkai detugung ke orang betumpuk-tumpuk tiga tangkai tadi. Nyadi ngelambai tadi udah meda nya maya ngelambai ke meda nya ngelambai enda ibuh nya ga ningat padah ngelambai. Nyadi sekali meh anak iya, Apu, untung apai. Pia deh ko anak iya, Jubang. Ninga Jubang tak madah ke untung. Iya nama ke untung ke dek? Pia deh ko ngelambai. Laban iya keran ka ngajar Jubang nya ke batang nya ke nyenangkan iya. Jari Jubang baru ka nyapai pating sibau ke tiga iti tadi. Nasib ka ngelambai laban ke lanchat tengkechit mengelambai tengelih tetumbang chubang neh. Hei tu enda ingat padah utai ke beketu enda tau kitai meda diatu ukai musim buah. Bekeni ku buah tu tau bisi ditu. Baik ke musim buah baik ke ukai ditu nadai pun buah tang tu bisi ditu. Utai nya enda tau nempa. Nya enda ingat padah ku kita. Pia deh ko ngelamai. Nya kumbai orang tajuk remaung. Enti kitai ngasai kediri enda telaban ke remaung, iya antu nya ukai nya dipeda kitai. Anang kebuah nyapai tajuk iya nya. Laban iya enda badu sega agi kitai nya empai mati ulih iya. Iya sigi ngagai pama dek udah puni tajuk remaung. Pia dek ko ngelambai tadi nasib jari dek enda terengkah dia tadi. Pia dek ko. Ukai nya aja ukai semina buah laban remaung tu selalu najuk orang ngena pala ikan. Enti dek bisi meda ikan tak pala iya tak tiga iti ayan dia nya pan tajuk remaung. Anang nego sekali. Taja pedek enda makai enti dek udah nego iya dek pen puni tajuk iya. Pia dek ko ngelambai nya. Nya ngena ingat padah ke ngelambai. Kenu ko cherita ukai semina nya aja. Macham deh. Nyadi nama deh sida iya lalu bejalai. Nyadi Ngelambai tadi udah nemu menua nya bisi remaung laban udah bisi meda tajuk. Remaung tu ulih dini-dini laban orang nya antu meh nya. Nya sebaka enggau orang Panggau remaung tu suba sama diau di enta sida bisi laya nyadi sida suba belaya diburu orang nya rari ke baruh hari kitu. Kenu ko nya ke selalu ngachau orang baruh hari sida iya. Ba orang Panggau nyunggai meda sida tu bala remaung tu balat ngachau orang. Kenu ko nya penegal sida tu nyu baka orang Panggau nemu terebai semua remaung tu. Nyo nama deh sida ke bejalai nengah sungai tadi kenu ko iya mari umbas iya dia meh ngelambai ngajar sida begiga ke utai dempa ba sungai. Nya enda ibuh daya nemu meh sida iya. Laban nya endang pengawa bala semua sida iya kala ngereja utai baka nya magang begiga ke gerama bekebuk ke nama tu teluk begiga ke undang begiga ke ikan. Kelia ga nyamai enda ibuh bubu dia enti. Setakat ke dempa ne nya aja. Gama-gama di sebelah teluk pan bisi meh. Haa nya meh penyamai orang kelia begiga utai baka nya. Kenu ko cherita udah sida bulih pia bulih undang ketua meh nya deh gerama rau gerama engkabang utai ke ulih ikan macham utai ke ulih. Ulih sida ngebung. Kenu ko ari nya sida iya ngelambai lalu madah sida iya haa manah utai tu dami kitai ruas. Pia deh ko. Dami ke ruas giga ke ngelambai daun macham daun ba kampung kitai nemu. Kadang-kadang enti iya ukai temuda nadai riang neh tang bisi daun kancham. Nyadi daun kancham tu pan nyamai kancham ku kami din daun nya masam-masam kancham tu deh kena deh ngulai utai ke nya deh. Nyadi asai ke bisi gulai garam nya mih. Nyadi pia mega ba menua ke bisi daun tubo ba kampung ka meh daun tubo tubuh. Daun tubo tu kumbai orang baka daun biching nya meh ulih kena ngulai daun empasa kena ngulai macham utai laban iya asai biching ga. Nya pen tau dikena. Ambih utai daja ngelambai ngagai sida iya nya. Nyadi laban iya amat ka neleba ke bala anak iya amat amat. Nyadi maya sida ke ngidup api kenu ko bala anembiak nya tadi lalu laban ke mayuh amat utai ke ulih sida ngebuk lalu ka nunu gerama nunu endang ngelambai lalu ngambi utai nya enda tau. Ba kampung enda tau nunu gerama enda tau nunu endang. Pia deka ngelambai. Laban utai tu baka utai ke dipeda kitai tadi nya orang ke enggai nyium iya. Utai ke ngetan tajuk dian. Enti iya nyium nya iya sigi datai kitu. Pia deka ngelambai. Ari nya utai tu enda tau ditunu di kampung. Nyadi sida ngambi nya baru. Nya udah nemu amat sida diatu utai ke daja ngelambai ngagai sida iya. Nyadi sida nya udah kira bisi udah bisi penemu. Penemu ke baru diberi ngelambai Laban engka amat ngelambai nyu enggai agi kini. Tang enda nemu ngelambai nyu ngajar sida chukup serepa utai kereja ngelambai. Dia meh sida nyu semak enggau menua musuh. Nyadi penemu endang udah bisi sida besemak menua musuh. Nyadi enda enda ibuh semak enda pia ku ngelambai, kitai udah bisi ninga nyawa orang tau nyurut kediri sebelah tu ngiga endur ke patut endur kitai ngelalai kediri. Anang kelalu ngajak semak pama udah bisi ninga nyawa orang. Laban kebuah pia takut ke orang bisi bejalai sebelah kampung. Tang enti da peda kitai ari jauh, jauh agi kitai ngetu. Tu laban kena da peda. Chukup meh ditu enu kitai ngelalai kediri. Tang enti kitai nyudah semak baka tu, anang idup api sekali. Pia ti ku ngelambai enti kitai ngena chara ke betul. Nyadi tungkah tinduk orang legi dia meh dua tiga iku mansang ngabas pengerapit rumah orang enti rumah orang nya enda kala. Detengah kitai. Tang enti rumah orang nya kala detengah kitai, detemu kitai pengerapit enda ibuh dabas. Nganti maya ke chukup iya nya dini hari mabuk benung mata orang ke enggai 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 angkat enggai dani maya nya, maya nya kitai ngalahka rumah. Pia deka ngelambai. Nyadi kitai ngalahka rumah anang anang tumbuh tak niki rumah, tunu aja rumah. Kitai ngasaika diri enda kering. Nyadi kitai ngipa sida ke pansut, pia deka ngelambai. Ambih utai baka nya. Daja ngelambai. Nyadi kenu ko cherita rumah ke dituju sida tu rumah ke bala munsuh ke mayuh suba ukai semua sida nya ngagai sida suba deh enda semua bisi ke tinggal dia reti nya agi bisi taja pe sida nya mayuh udah mati udah temu bala anak ngelambai pengerapit rumah nya udah dipeda sida kin suba bisi sida becherita ngagai ngelambai pasal rumah orang nya nyadi nadai entu bangat rapit pia deh ko laban orang dia mayuh. Nyadi orang dia mayuh rumah nadai entu bangat rapit beketu ke chara kitai. Pia deh ko ngelambai ngajar sida nya. Nyadi sida tu nyu udah bulih penemu ni maya ke betul endo ngalah ke rumah jam kitai pen nyu bulih penemu ba kitai chukup pia deh ko iya nyu udah 30 minit. Nyadi peninga au cherita ngelambai ba tusun ke 35 leka ke ditu au. Nyadi tusun ke 36 dinga kitai baru pegila nadai hari pegila. Hari minggu pegila. Nyadi arap ke hari satu ulih datai becherita nampung kita ba tusun ke 36. Nyadi pesan aku endang baka ke ngelama tu minta bala kitai besaup betulung aaa nyukung channel tu subscribe bepadah ngagai bala ngambi mayuh agi kitai bela duduk ba ruai aku tu nyadi ke peransang aku becherita ke kita. Nya aja aku meri besai terima kasih. Arap kita mujur dalam semua pengawa, gerai-gerai selalu, Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.